koj xav thiab na, cas kuv xav xav nyob tsis tau li os. Koj tsis paub mas niam laus, muaj tej lub caij nyoog kuv piav qhia koj na. Ntu no mas nto nkauj plaws 15 xyoos no mas qeej tsam mas hlauv kiag ob kaj pog sawm kuv lub hlwb no los mus rau nram kuv lub duav no, tau leej lawm los rau ntawm kuv lub pawj no mas kuv yeej nyob tsis tau. Tsis na. Kuv yuav niam hluas, kuv xav tias kuv tus nkauj laug na kuv thiaj xav xav xwb na, nej cov hluas na tseem muaj qhov xav tshaj kuv los thiab na. Koj tsis paub mas muaj tej tsam mas zoo li tej tug nyuam nas liab ua pa su soom su soom mas kuv yeej tsis xav hais tias xyov yuav ua li ntawd xuas zog na. Thab niam yog niag nqaij leeg sawv. Kuv mas yoo ntev ntev no, kuv xav xav li xyov wb yuav mus nrhiav lawm qhov twg, kuv laus zog koj tseem hluas, koj cia mus pab txhom ib tug rau kuv kiab qhais kom thim qhov xav xav na. Koj tsis paub mas ua li ntawd no mas, kuv mas xav xav yog koj tham txog li koj xwb ces kuv xav xav niam laus. Xyov yog hnub twg hmo twg wb mam ntes tau. Yog tias ntes tau wb coj mus zais kiag mas. Ub niam hluas, txiv neej no muaj ob peb hom nkaus, koj nyiam hom twg? Niam laus, kuv xav tias loj nto nkauj li kuv no yeej tsis tau ntsib dua, kuv mas xav tias txiv neej mas ntshe tej yam niag nrwg viam ho ntshe, raws li kuv mas ntshe kuv nqus kiag xwb. Niam laus, kuv mas nyiam hom taub hau dav peb nti ho noj raws kab npauj li qav kaw xwb. Niam hluas, koj nyuam qhuav nto hluas nkauj tej ncej puab no mis nyuam qhuav cuaj ob xwb koj tseem siv ntshaw tus dav fo peb nti ntawd na. Qhab las niam laus twb ua hluas nkauj laus tag npaum no twb thev tsis tau cov ntawd na. Zoo li kuv niam laus no ces yog tseem ntsib tus dav peb nti li no ces kuv ces khaub hlab tag li. Niam laus, npaum li koj xwb. Npaum li no diam. Koj paub niam hluas tsawg xwb os, niam hluas mas twb mag puag thaum muaj 12 xyoos mas nqhis tshaj plaws li os. Npaum li ob lub txiv no xwb, koj sim tuav ib lub kuv sim ua rau koj saib seb mas. Cuag li no xwb lais. Koj siv lub ko koj npuav nkaus xwb. Has tsis, peb cov no ces lawv tuaj txog ces yus npuav loo xwb, nws yuav muaj dab tsi rau lawv thiab na. Npaum li ntawd na. Koj nyuam qhuav muaj 15 xyoo xwb ces koj tseem siv txoj npuav npaum koj na. Koj paub kuv tsawg xwb niam laus. Koj paub paub na, lub caij nyoog txiv neej tuaj nrog yus pw tuaj tsuam yus na, twb tsis zoo npaum nkaus li koj muab nws nqus kiag li no tag nrho, koj rov qab yaim kiag li no tuaj rau saud. Yog thaum koj ua li no tag lawm mas tus txiv neej ntawd mas kawg tuag rau koj tes xwb. Yog li koj tau qhia kom kuv txawj ua thiab yom. Niam hluas, kuv ces lam ua nkauj laus laus tas li no xwb ko, kuv tsuas txawj tib lub zoo nkaus liab caj ntoo na, tau nrog txiv neej pw ces pw xyab ces lees li tus tuag ntse ntsoov saum nthab xwb. Ruam dhau lawm, npaj nau tshaj plaws. Zoo li koj ces ntshe xav yuav qhia pes tsawg thaj koj thiaj li paub. Txhob tham noj tham ntev zoo nkaus kuv xav. Ub, puas tab koj ua li no xwb mas yuav luag yuav luag. Txhob nyob ntev tas ces pais thiab. Niam hluas, yog npaum li no tham heev zoo tau npaum no ces zoo nkaus kuv twb zoo thoob ib ce li, wb txhob tham ntev wb mus nrhiav. Kom zoo siab me ntsis ua rau kuv lub plawv nyob tsis kaj li os. Pais, ib chim ces kuv ib ce ua pob kav kawm tag. Ces koj ho tau lawm. Ua li ntawd mas nqa hnab na. Nqa tib lub no tau mas. Nqa leej lub, ib chim thiaj tau muab qau ko mas hlau. Niam hluas, txiv txiv no mas qab cuag txiv neej li thiab yom. Tsis tau noj mas cov niag txiv no mas thaub nkaus li thaum lawv qhov niag khoom nyob rau hauv koj plab mas yoj yoj li no ua rau yus lub hlwb ua kua div tag li os. Kuv no yog ntxhais nkauj Moob Xeeb, nyob ib leeg ntuj tau ntau xyoo, nyob Xiav Khuam cov tuaj txhaj txhaj, Wb no tsis saib Tuam, Tuam yog poj niam thiab, Tuam hlais tseem txia ntshav xwb ces ua luaj. Tuam koj ua tij koj noj tau kuv noj tau xwb mas, noj tau ntxhiab ne. Wb tsis noj hom no ces wb ces tsis tshua hnov tsw os. Yog kawg li cas pais wb pom pom. Tus nkauj kawg nyuam qhuav tham tas, tus nkauj siv nyob ntawd. Ob tug me cev loj yag txias ho ham hoob xwb yawg. Muab cia nkauj. Nyob zoo las. Muab tsis los neb khuam me nab kab paus neb mus hauj lwm dab tsi los? Ob tug nus, twb yog wb tuaj mus nram nroog xwb os. Wb yuav mus Yuav me ntsis khoom los rau cov laus ua hauj lwm pem tsev, wb tuaj mus nram nroog xwb, neb mus dab tsi no? Wb tab tom tuaj mus nrhiav, wb tab tom tuaj mus nrhiav cov hluas nkauj zoo li neb. Cov zoo nkauj ntxim hlub loj siab ntshua yam neb ne. Wb haib npaum neb yeej tsis xaiv na. Wb ces cov hlais tab tsis txia ntshav lawm wb tseem ok a, yog neb haib npaum neb ces wb tsis liaj ib tug kiag li os. Tseem muaj ntxhi os, nyuam qhuav thaj tsam li 3 40 xyoo xwb. Tab tom zoo zoo. Ntawd ces tsis koj lwaj koj nyiam tus twg xwb koj ua tij na. Koj ntsia tus twg yog thiaj tus muaj kua. No ces wb coj kiag xwb. Tab sis kuj tuaj tus rog, kuv tuaj tuaj cov rog, cov rog zoo nkaus yus siv zog npaum cas los zoo nkaus mus ntiav xwb, tsis nyog kiag yog. Thiab ces koj yuav tuaj tus yuag yuag no. Tus yuag yuag no mas kaj maj mam xwb los zoo nkaus li muaj lub nim no tshua tshua thiab muaj lub zais zais. Ub, kuv mas khwv tham cov yuag yuag mas roob koos li os tsis zoo ua li. Ces kuv xav tuaj tus rog rog seb pom zoo li tej uas niag yus tseem coj na, nplua pleev ho zoo nkaus li yus nyob rau ib nta xwb tsis txawj tshwm qhov twg na. Neb tham ntev dhau wb pais lawm. Tsis pais a, tsis khuv mus li ne. Ua ciav pem no, pem nej ua. Pab koj hais li koj niam sim dua cov yuag yuag na. Kuv sim yog cov yuag yuag los sim, cov rog rog los sim, tab sis mas cov yuag yuag mas kuv tsis nyiam qhov rau roob yus lub pawj no mas tsis zoo ua dab tsi li os. Lawv tej tias cov yuag yuag thiaj zoo nqa ua ntau thaj nqa rau ntawd rau nrug ncej toj nqis hav los thiaj zoo sab. Tab sis cov yuag yuag ntawd na mas nyias qhuav qhawv xwb tsis muaj dab tsi li. Tsis zoo yam cov rog rog, cov rog rog mas cuag nto leev cuag li yus ua coj xwb. Mas kuv thiaj nyiam loj yam koj no ho me me yam niag pem thiab yuag yuag yam niag pem mas kuv tsis nyiam li os. Peb tom no. Los kiag pem no. Los kiag na. Yuav noj peb tij li puas tab? Niam hluas hais tias tuaj no tej cas nraj. Nraj mas peb los tsuag no nyuaj xwb cas yuav nraj loj. Kuv mas cov hais kom qhav nkaug no thiab. Peb nti nthuav cov puas tab. Niam hluas hais tias nej tsis tham cuag ntawd koj tsis los tsuag. Lab nyoov tshov tag li tuaj ntuj. Tsis txhob kos mas tsis tshiab li mas. Ua kiag no xwb mas leej nus, ham tsis qhov no xwb las, ham tsis. Ntuj, ntsib niam laus mas ces kuv yuav nrog niam laus tham tau ntshai tau na os. Ua cas kuv qhuav tib qawm tsho xwb tiag ne. Yog tim meem twg ne, tim li cas ne? Pob tau npaum loj tau npaum no. Niag tsov tom ntawd plaub li plaub xwb rhiab kuv dhau li os niam laus. Cuag li nab raj kub sai xwb ntshai dhau os. Ho ntawd yog ho tuaj tuaj plaub ntshav ntshav ntawd cas koj tsis saib xyuas zoo na, faib zoo zoo li no mam li. Plaub li plaub xwb, ntsia hauv na cuag li nab raj xwb kuv ntshai dhau li os. Tsis txhob hais os, koj niag ne zoo li cas? Kuv niag mas luaj peb nti li koj hais no, taub hau mas nthuav cuag no. Koj mob plab tiag ntag. Tej nkaus mus pem no. Muab qhia rau niag tod thiab. Koj sim niag tod es kuv sim nrog koj niag mus seb. Koj kam ces kuv muab nws tev rau koj tau. Yog, koj cov sim tej no. Leej nus, yog li ntawd koj sim coj kuv mus so niag. Tsis muaj plaub, muaj me, li puas tag mas plaub li plaub xwb, txaus ntshai dhau lawm. Ub, niag tsov tom ntawd mas plaub li plaub mas cuag nab raj kub sai xwb txaus ntshai lawm. Koj xav sim tod taub hau nthuav cuag taub hau nab raj no thiab ces kawg sim xwb. Niam hluas txhua tsav txhua yam zoo nkauj tseem hluas hluas thiab 15 xyoo xwb. Nws 15 xyoo xwb koj pab ib qho me rau nws yom. Li me, ib ntsis nws los tsis tau kev yam koj xwb lauj. Kuv so no tos ne. Niam laus, mam li qhia koj, koj xav pom tus no tiag. Niag tsov tom no mas txawj khiav lawm thiab tiag. Ua cas yus hmoov phem luaj li, nrog niag pem los plaub li plaub ho nrog niag tsov tom no los txawj khiav lawm thiab mas chim siab dhau lawm. Muab qhia niam laus tso. Ua cas koj yuav khiav cuag nkaus li? Koj niam hluas ntawd txawv. Txawv li cas no koj tsis muab nws ua los? Kuv tab tom ua kiag cev loo tes, yog thiaj ua na, xuas kiag zoo li hluas nyuj hluas tib tag. Kuv tsis kam ua, kuv khiav lawm, nej lawm. Yog nws pheej hais tias nws nyuam qhuav muaj 13 xyoo xwb nws twb tev ntawv ntshe nws ntsib cov nyuag peb nti nws hluas nyuj ho. Yuav ua rau yus plab mog khov tag li. Chim siab dhau. Niam laus, chim siab rau koj mas txog tus twg los koj hmoov zoo. Kuv mas ua rau kuv plab mog khov tag du lug, niag tsov tom ntawd nws tab tom xuas kiag xwb, nws txawm siv khiav kiag lawm mas nws ua kom kuv nyob tsis tau li xwb. Hais tsis li, nws yuav tau ua cas kuv tab tom khawm kiag yuav luag npuav ces nws tib xuas li no ces nws cia li khiav kiag lawm xwb mas chim kuv siab dhau lawm os. Ua li ntawd mas pais, kuv ces hmoov phem dhau ces tuaj nrog koj zaum twg los hmoov phem dhau. Kuv los plab khov tas li. Chim siab npaum no ces ntshe yuav mus nrog niam thiab txiv lawv noj lawv lub me tshuaj iab xwb. Yog lawm yog. Tub, yus twb xav tias zaum no yuav oo, maj mam yog ho yus lub me tsho li no ces maj mam hle kiag li no ces mam thau tib tug me tuag yoog los peb nkaus rau na has tas. Neb mus nrad kuv mus pem ces txog pem ces kuv zaum qhuav tab tom muab nws cuab thaj zoo ces kuv yeej xav tias zaum no ces ploj ntais thiab na ces kuv tag kiag lub tsho no ces nws cia li faib hlo qhov ntawd cuag li xav dab lawm thiab ces kuv caum los ces hlo rau teg kuv tseem qhuav txog no koj sim los thiab. Yog los, tom koj niag, koj tsis lab ua los cas tsuas los thov kom kuv ua nws ib teg thiab. Koj thiab, los koj ua thiab. Wb nyuam qhuav ua no tag nrho wb los txog ntua ntawm kev ces los sis tias los thov ua ib teg, es nws ntshai qhov koj niag plaub li plaub lug no hais no. Ub, thiaj yog. Koj niag plaub lug cuag tsov xwb yog. Kuv thov muab yaws yog, yog, yog. Koj tsev ua thiab. Kuv nyuam qhuav yaws kiag no xwb ces nws tsoog tuag. Plaub ntau dhau, thov muab yaws rau nws pom. Tau no tag nws tias muab kuv yaws loo tsheej ces kuv tsis muaj plaub, ces nws tias thov ua ib teg no ces kuv cas tam ceeb xav ua dhau ces ua los ua no ces niam laus qhia qhia no ces kuv mas tau loj cuag tau nas tas kuv sai thiab. Koj hais mus ntawd tiag. Ces nws kom coj mus ua li mus txog ntua ces kuv tab tom muab nws yaws loo tiab txuas kiag no tuaj na has los twb mus kaj hnyuv yawg. Ces kuv ntshai kuv thiaj khib ceeb tsis ceeb los lawm, tib los cov ib no tiag. Cov li pag, pag niam laus na. Yog li kam npaj ib kuv ces tawv li. Kav liam, kav liam, nej tau tawv ces wb mus. Tau ntshai dua. Ub, tau pom dua li. Kuv tsis tau tuav koj, yog muaj cov kuv ntej no. Koj ces kuv twb hais tias kom koj tsis txhob xav xav ntsib cov dog taub hau dav li peb nti li tas kuv hais koj no. Tseem yog lawm cov ntawd mas mob tshaj niam laus. Hais tsis thaum ub kuv tsis tau muaj lub plab hlauv no mas kuv thev tau, zaum no kuv muaj lub plab hlauv kuv thev tsis tshua tau. Txaj txaj muag qhia, kav tsij pais.